بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан дагӀбабаялъулги нугӀзазулги бицунеб бетӀер нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, уйин абун битӀараб бугин абун, хӀайван бугонани, гӀицӀго жинде тӀаде пасалъи бачӀунеблъун, гьеб гӀицӀго пасалъи тӀаде бачӀиналдалъун дибирас рикӀкӀад арав чиясул гьеб хӀайван бичилин абун, хӀайваналъул рухӀалъул хӀурмат гьабун. Гьединго нехеца цӀалана лъутарав лагъ гъов хӀакимасда ватараб мехалъ, гъос гъов жанив тӀамилин абун, гъосул сайидасухъ балагьун чӀун, сайидас гъов тӀалабаби нахъе бахъанани, цинги хӀакимас гъов вичилин абун, гъов вичарав багьа гӀарацги цӀунилин абун, цинги гъосул сайид вачӀараб мехалъ, гъов сайидасе букӀунарин абун, гъов лагъ вичараб гъоб гӀарац гуронанани. Гьединго нехеца цӀалана дагӀбабайи абураб жо гӀараб мацӀалда цо жо тӀалаб гьаби бугин абун, гьелни бугеб вавалда хадуб бугеб алифги женский родалъе бугин абун, шаргӀалда гьеб бугин абун, дагӀва абулеб жо цогидасда тӀад хӀакъ букӀин тӀадаб, гьелдасан бицин бугин абун хӀакимасда аскӀоб. Грамматикаялъул къагӀидалда рекъон нехеца гьеб дагӀва абураб жоги бицана. Гьанже нугӀзал абураб жоги нехеца абуна, байинат абураб жо бугин абун, аш-шугьуду нугӀзал, гьезда гьединан цӀар лъунин абун, гьездалъун хӀакъаб жо баянлъулеб букӀиналъе гӀоло. Гьеб дагӀбабаялъулги, гьел нугӀзазулги аслу гьеб бугин абун аварагасул кьучӀаб хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул. ГӀадамаца дагӀбабараб жо гӀадамазе кьолеб букӀарабананийин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гӀадамаца гӀадамазул биялдеги дагӀбабаланин абун, гьезул боцӀиялдеги дагӀбабаланин абун, кинеги гьеди жинде хун дагӀба балев чиясда тӀад букӀунин абун, цогидаб риваяталда, нугӀзал чӀезари жинца дагӀба балев чиясда тӀад букӀунин абун, гьеди жинца инкар гьабурав чиясда тӀад букӀунин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: المدعي من خالف قوله الظاهر وهو براءة الذمة. Нехеца абуна, дагӀба балев чиясда тӀад нугӀзал чӀезари рукӀунин абунин абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, инкар гьабурав чиясда тӀад гьедиги букӀунин абун. Гьанже гъо дагӀба балев чи гьев вугила, жинде рагӀиялъ загьиралде дандеккунгутӀи гьабулев чи. Гьеб загьир бугила, гъов жиндехун дагӀба балев чиясул зиммат, ай гъосул хӀакъ гъосда тӀад налъи букӀин, гьеб бацӀцӀадаб букӀин, налъи гъосда тӀад букӀунгутӀи, загьир гьеб бугила. Гьеле гьелде дандеккунгутӀи гьабулев чи вугила жинца бицунеб рагӀиялъ гъов дагӀба балев чи. Дица дагӀба балеб бугонани, пуланав чиясде дуца дие налъи кьезе бугин абун. Загьирияб жо бугила гъосул кьезе букӀунгутӀи, гъосул зиммат, гъосда тӀад бугеб хӀакъ бацӀцӀадаб букӀин, налъи букӀунгутӀи, гъолде дандеккунгутӀи абулев чи вугила дун. والمدعى عليه من وافقه أي الظاهر. Жинде дагӀба балев чи гьев вугила, жинца гъоб загьиралдехун рекъанлъи гьабулев чи. Ай, жинда тӀад налъи гьечӀин абун, гьелде рекъанлъи гьабулев чи вугила жинде дагӀба балев чи. وشرطهما تكليف والتزام للأحكام، فليس الحربي ملتزما للأحكام بخلاف الذمي. Дов жинца дагӀба балев чиясулги, жинде дагӀба балев чиясулги дагӀба къабул гьабизе ккананани шартӀ бугила гъол балугъалде рахарал гӀакъилал рукӀинги, гьединго шаргӀиял хӀукмаби, ай бусурбабазул хӀукмаби жодоца тӀаде росаралги рукӀине кколела гъол. Цингила данде вагъулев кафурав чи шаргӀиял хӀукмаби жинца тӀаде росаравлъун гьев вукӀунарила. Амма нехергун ракълида вугев кафурав чийин абунани, гьев жинца гъол бусурбабазул ахӀкамал хӀукмаби тӀаде росарав чи вукӀунила. ثم إن كانت الدعوى قودا أو حد قذف أو تعزيرا وجب رفعها إلى القاضي. Цингила гъоб дагӀба батанани, ай жиндалъун дагӀба балеб жо батанани рецӀел босилъун. Дица дагӀба балеб буго, дуца, дица жиндир ирс босулев чи чӀван вукӀанин абун, дица дудасан рецӀел босизе кколин абун. Гьединан дагӀба батанани, яги гъоб дагӀба батанани, рогьо баялъул хӀад кьабилъун. Дуца дида рогьо бана зинаялдалъунин абун дагӀба балеб буго дица. Яги тагӀзир абилъун батанани гъоб дагӀба, цинги тӀадаб букӀуна гьеб къади дибирасухъе борхизе, живго лъикӀав лъугьун рецӀел босизеги, рогьо баялъул хӀад кьабизеги, тагӀзир абизеги лъугьине бегьуларила, тӀадаб букӀуна гьагъаб борхизе дибирасухъе. ولا يجوز للمستحق الاستقلال باستيفائها لعظم الخطر فيها. Бегьуларила гъо мустахӀикъав чиясе рецӀел босизе букӀа, рогьо баялъул хӀад кьаби букӀа, тагӀзир абизе букӀа, гьелъие рекъарав чиясе бегьуларила живго жиндагоги чӀун жинца гъол тӀуразаризе, хӀад кьабизе лъугьине, рецӀел босизе лъугьине, тагӀзир абизе лъугьине гъо бегьуларила. ХӀакимасухъе, дибирасухъе гъо борхизеги борхичӀогун. Щайгурелъул гьезул гьединан тӀубазабиялъулъ хӀинкъи кӀудияб букӀиналъе гӀоло гьеб фитнаялде ине рес бугила. وكذا سائر العقود والفسوخ كالنكاح والرجعة وعيب النكاح والبيع. Гьединго рукӀунила хутӀарал гӀакъдалги, ай цогидал чиясдехун гьабулел бухьеналги, чӀужу ячин букӀа гъоб, яги бича-хиси букӀа гъоб. Гьединго гьабураб ригьин биххи букӀа гъоб, гьабураб бича-хиси биххи букӀа гъоб. ЧӀужуялде абулеб буго ас жинца мун тӀаде юссин гьаюн йикӀанин абун, гъолъ дагӀба балеб буго йикӀинчӀин абун. Ай, росас дагӀба балеб буго дур гӀидда лъугӀилалда цее дица мун тӀаде юссин гьаюн йикӀанин абун, гъолъ дагӀба балеб буго гӀидда лъугӀун хадусан дуца дун тӀаде юссин гьаюнин абун. Гьединго чӀужу ячараб мехалъ росасда яги чӀужуялда гӀайиб батиялдалъун ригьин биххи, магьари биххиялда релълъунги, бича-хисиялда релълъунги, гӀайиб батиялдалъун босараб таваралда гьединан бича-хиси биххиги, гьеб кинабниги жо хӀакимасухъе, дибирасухъе борхизе кколила. واستثنى الماوردي من بعد عن السلطان فله استيفاء حد قذف أو تعزير. Маварди абулев гӀалимчияс гьев чи гъоркьа вахъанила жив султӀанасдаса рикӀкӀада вугев. СултӀанасдаса рикӀкӀада вугонани, гъосие бегьулин абун жинца жинда рогьо барав чиясда хӀад кьаби тӀубазабизе, гьединго тагӀзир гьабизеги гӀакъуба гьабизеги. Амма ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьединан букӀингун цадахъила, гъодинан рикӀкӀада вугеб мехалъ гъос тӀубазабизе бегьулеб букӀингун цадахъ, имамасухъе щвананини хабар, гъосие имамасе бегьулила гъосие тагӀзир гьабизе, гӀакъуба гьабизе. Амма ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, рецӀел боси тӀубазабизе гъо лъугьине бегьуларин абун. СултӀанасдаса жив рикӀкӀада вугин абун, гъо жиндир ирс босулев чи чӀварав чиясдасан рецӀел босизе гъо лъугьине бегьуларила, живго жиндаго чӀун. وله أي للشخص بلا خوف فتنة عليه أو على غيره أخذ ماله استقلالا للضرورة. Чиясе бегьулила, жив жинде тӀаде фитна ккеялда хӀинкъун гьечӀонанани, гьединго жив горесде тӀаде фитна ккеялдеги хӀинкъун гьечӀонанани, жинца жиндирго боцӀи босизе бегьулила чара гьечӀолъиялъе гӀоло живго жиндаго чӀун, ай имамасухъе борхичӀогун. Кихъа гъос гъоб босилеб? من مال مدين له مقر مماطل به أو جاحد له أو متوار أو متعزز. Гъо чиясе бегьулела, жив фитнаялда хӀинкъулев гьечӀонани жиндиего фитна ккеялдеги, гьединго цогидасеги. Гъос боцӀи босизе бегьулин абуна нилъеца чара гьечӀолъиялъе гӀоло, живго жиндаго чӀун чара гьечӀолъи ккун батанани. Ай, имамасухъе хӀукму борхизеги захӀмалъун бугонани, борхиялдалъун расходалги холел ругонанани, гьеб мехалъ гъос живго жиндаго чӀун жиндир боцӀи босилила, гъосие нахъе кьезе бугев чиясул боцӀиялдасан босила гъос. Гъов нахъе кьезе бугев чиги мукӀурлъулев вуго гъосие, бугила дица дуе нахъе кьезейин абун. Амма гъос къотӀи абулеб буго, жакъа кьела, метер кьела абун, гьединан къотӀи гьабун нахъе бахъулеб буго. Яги гъос жинца кьезе бугеб нахиялде инкар абулеб буго, яги гъов вахчун чӀолев вуго. Ай, нахи жинда тӀад бугев чи заман щун хадусан нахи кьезе гъов вахчун чӀолев вуго, яги чӀухӀун кӀодолъун чӀолев вуго, ай, нахъе чӀвалев вуго гъов, жинца нахи тӀобаялдаса жиндир къуват жив бергьарав вукӀиналда мочӀай гьабизги гьабун. Гьединан чӀалнанани, яги гъосул нахъе бахъулеб бугонани жинца гьабураб къотӀи мукӀурлъун вукӀингун цадахъ, яги инкар абулеб бугонани, гьеб мехалъ гъос жиндирго боцӀи гъосухъа босилила нахи гъосие кьезе кколев вугев чиясул боцӀиялдасан. وإن كان على الجاحد بينة أو رجا إقراره لو رفعه للقاضي. Гъос гъоб жиндирго боцӀи босилила, жиндир нахи кьезе кколев чиясул боцӀиялдасан живго жиндаго чӀун, чара гьечӀолъиялъе гӀоло. Гъов инкар абулев нахи жинда тӀад букӀиналде, гъосде данде нугӀзал ругонанигицин, гъосухъа гъоб жиндирго боцӀи босилила. Яги нахи жиндихъе нахъе кьезе кколев чиясул хьул бугонани, нахи жинда тӀад бугев чи жиндие мукӀурлъилин абун, гъос жиндирго хӀукму къади дибирасухъе борхананани, всё равноги босилила живго жиндаго чӀун, чара гьечӀолъи бугонанани. لإذنه صلى الله عليه وسلم لهند لما شكت إليه شح أبي سفيان أن تأخذ مما يكفيها وولدها بالمعروف. Щай гъос чара гьечӀолъиялъе гӀоло, жиндие нахи кьезе кколев чиясул боцӀиялдасан живго жиндаго чӀун жиндир боцӀи босе бегьулеб? Щайгурелъийила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Гьинд абулей асхӀабалъе изну кьураб букӀиналъе гӀолойила гъолъ зигарди гьабураб мехалъ аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, жиндир рос Абу Суфьян, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, гъов къарумав вугин абун, гъос диеги дир лъимадуеги нафакъа кьола гьечӀин абун, къарумав вугин абун, гъолъ зигарди гьабураб мехалъ аварагасдехун, цинги аварагас абунила гъолде изну кьунила дуца босейин абун, дуеги, гьединго дур лъимадуеги гӀолеб гӀансаб къадар лъикӀалдалъун, ай исрафги гьабичӀогун лъикӀалдалъун босейин абун. ولأن في الرفع للقاضي مشقة ومؤنة. Щай гъосие живго жиндаго чӀун, жиндие нахи кьезе кколев чиясул боцӀиялдасан жиндирго боцӀи гъос босизе бегьулеб? Щайгурелъул дибирасухъе борхиялъулъ захӀмалъиги расходалги холел рукӀиналъе гӀоло, гьелеб чара гьечӀолъиялъе гӀоло, живго жиндаго чӀун гъос жиндие нахи кьезе бугев чиясул боцӀиялдасан босизе бегьулел. Аллагьас нехее, нехеца цӀалараб гӀелмуялда нахърихьине тавфикъ кьеги, гьелда рекъон гӀамал гьабизеги бигьаяб-хьунги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.